Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Cada paso está diseñado para hacer tu aprendizaje activo y efectivo. Una primera escucha sin texto para entrenar tu comprensión oral. Una segunda escucha con texto para asociar palabras con su pronunciación. Luego, la traducción para asegurarte de comprender el significado. Una última escucha y repetición en voz alta para entrenar tu cerebro a hablar inglés. Finalmente, un pequeño ejercicio de escucha para poner a prueba tu comprensión. Empecemos. My name is. Me llamo. Repeat. My name is. Usage examples. My name is John. Me llamo John. My name is Sarah Connor. Me llamo Sarah Connor. My name is Tom, but everyone calls me Tommy. Me llamo Tom, pero todos me llaman Tommy. Nice to meet you. Nice to meet you. Encantado de conocerte. Repeat. Nice to meet you. It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. Es un placer conocerte. Repeat. It's a pleasure to meet you. I'm from. Vengo de. Repeat. I'm from. Usage examples. I'm from France. Soy de Francia. I'm from the south of Spain. Soy del sur de España. I'm from New York originally. Soy de Nueva York originalmente. I live in. Vivo en. Repeat. I live in. Usage examples. I live in Paris. Vivo en París. I live in the city center. Vivo en el centro de la ciudad. I live in the north of England. Vivo en el norte de Inglaterra. I'm years old. Tengo años. Repeat. I'm years old. Usage examples. I'm years old. I'm 19 years old.
Tengo 19 años. I'm 65 years old. Tengo 65 años. I'm single. I'm single. Estoy soltero. Repeat. I'm single. I'm married. I'm married. Estoy casado. Repeat. I'm married. I have 2 children. I have 2 children. Tengo 2 hijos. Repeat. I have 2 children. I have a brother and a sister. I have a brother and a sister. Tengo un hermano y una hermana. Repeat. I have a brother and a sister. I work as a Trabajo como... Repeat. I work as a Usage examples. I work as a teacher. Trabajo como profesor. I work as a software engineer. Trabajo como ingeniero de software. I work as a freelance photographer. Trabajo como fotógrafo independiente. I work as a nurse in a hospital. Trabajo como enfermero o enfermera en un hospital. I'm a student. I'm a student. Soy estudiante. Repeat. I'm a student. I speak a little English. I speak a little English. Hablo un poco de inglés. Repeat. I speak a little English. I love. Me encanta. Repeat. I love. Usage examples. I love cooking. Me encanta cocinar. I love traveling. Me encanta viajar. I love reading books. Me encanta leer libros. I love spending time with my family. Me encanta pasar tiempo con mi familia. I like. Me gusta. Repeat. I like. Usage examples. I like watching movies.
Me gusta ver películas. I like listening to music. Me gusta escuchar música. I like hiking in the mountains. Me gusta hacer senderismo en las montañas. I like meeting new people. Me gusta conocer gente nueva. Listening challenge. My name is John. I'm from Paris. I live in London. I'm 20 years old. I'm a student. I love football. Can you introduce yourself? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.